Halo teman-teman Nanda and Friend, jumpa lagi. Kali ini kita akan mau bikin kencur. Ini adalah obat buat batuk pilek ya. Jadi kencur secukupnya ini saya segini 2000 harganya di sini, dan ini ada garam dan ini ada asam. Lalu kita panaskan. Sambil menunggu panas, nah kita masukkan, kita blender kencurnya. Dengan menggunakan airnya sedikit aja ya, karena nanti ini akan dikasih air hangat. Dan kita isi air segini aja. Dan ini sekarang kita coba blender ya. Nah ini airnya udah mendidih, kita matiin ya. Nah ini udah kayak gini kencurnya, kita tuang. Masih ada bungkul-bungkulnya, bagusnya sih halus ya, makanya kita mau cepet. Nah kita tuangin garamnya sama asam, cukup aja, jangan banyak-banyak. Lalu air panas yang tadi, nah kita tuangkan di sini. Jadi buat bunda-bunda ayah yang mau cara alami, ini adalah obat batuk pilek. Kayak gini ya caranya, diaduk-aduk sama asam. Jadi dia tuh narik banget. Silahkan bisa dicoba ya resep ini. Lalu siapkan gelas dengan saringannya. Kemudian, tapi sebenarnya airnya lebih sedikit lebih bagus ya. Jadi lebih kental, lebih bagus. Nah ini disaring. Seperti ini ya kan. Nah ini sisanya ini tuh bisa bermanfaat loh. Sisanya bisa buat masak ayam ya, campuran, terus bikin seblak. Jadi nggak ada yang kebuang. Nah ini diminumin sehari, boleh 3 kali, boleh 2 kali selama 3 hari. Tapi biasanya kalau alka tuh diminumin cuma butuh sehari 3 kali, diminumin besoknya udah enakan lagi gitu. Yang penting jangan kena minum es langsung pilek lagi. Ya udah, sekian dulu resep ini. Semoga bisa bermanfaat ya. Sampai jumpa.